Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh haktor, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. No thanai 4-5 din skang wo je watoi tui to ye bistar ye ne, date 28 August wo no nuhkhna keha picture, mphang no bocheng sahka bsing yo kluh ye, khim thanng thing ye thoi mi hing ye Moi Reang. No abo nuhkhna abo poribar wo tini ang phai souhphai ha. Aini loge wo tong ou chini Swapnati Reang, chini Central Committee ni TWF ni General Secretary, abo chini Central Committee ni Secretary Lili Reang pho tong ou, chini Korbuh ni Tanil Reang pho tong ou, boro joto chini netrito James Reang pho tongpai ou, nini mung ma kha mi? Phuisaram Reang, jo para tui khe tongnai rao pho tongpai ja ou. Ro dukhe ni bisoi khe bo se, abo Moi Reang je khim thanng thing yo kuh ye thoinai ni, bini bsai khe bo ata tong ou, bini bsala houhgra khe bo. Khe mma no bachai ni hing ye bung pho thanng thing yo se nai di, bini bkha pho bori kuhpai ye jang khakhla rao pah papai jamo se. Ang bai ye tini chung sathai kláimo khe bo se, thoinai le keha thoi thanng ha. Arphuh bo Groinang para, abo khe tang le khe thanngphi nai chini Bru settlement Khasnam para wo. Aro pho omo no risk, bo ha khe loose mud. Boro ha boi pho kroi, haching bai klong suak se ro mix ong tong ou bo panda wo. Bo ha la chubo baring siya, taoh gbangma maximum family se anytime 3, 4, 5 days jori se watoi wa sing khe, pa family se ro wash out ong nai. Abo dei khe ma danger zaga wo se taoh brao tonglai ou. Ami ang chini khe bo se, main khe bo brao ni agreement issue yo. Jera implementing agency khe state government se brao ni je package no implement khe naima. Ro chung ADC to kuno yakmar kroi. Abo panda wo poila wo brao bo ha no leveling khe phuh se, at least tre 2-3 meter jora pho brao bo no leveling khe ma sing khe, brao nouh tangthai zaga mai khamo. Tini nouhkhla pho kroi, brao no hing yag wo Mizoram style tang mi, Mizoram style tangma le bai dom sei. Nang sa ni ta khe nouh mai, nouh tangma zaga, bsa khe mai no. 30 foot by 30 foot by 40 foot wo brao no jobordosti tang di hing yagmo kana wo brao dala wo pho kuno mote settle ong hing brao tanglai ja. Abo khe jobordosti tang ri amo ni karon tini abo ni phol chung mai ou, tini yo nouh kuah ye brouh thoimo chung ro chini Groinang para chung nuh ha. Abo panda wo aini request khe bo se bo plot no Groinang para no ta ajam si ha tong le khe le extend khe ye brao ni ro entire ni 264 families ni brao ni bar bar request khemo khe bo, bo plot no tre extend khe ye, aja bo ha wai ye brao no kaham khe settle khe ni ongthou hing brao state government no request khe ou. Ar dari ya? Are no. Abo panda wo brao no nuh ye mosom kha duha, taoh chung tre berai nai nai, nouh kuak tui kuak tui khe tongma gbangma family. Hing khe jang no bo nuh nai social media wo tre je picture lamo rao tong, bsa danger khe ro ong ye tong. Bo tre 3-4 days jori se watoi wa sing khe, boro ni maximum family no tong toisa song brao no mai nai. Moi Reang dei khe, tre buskang wo khrouhsuh rao wo life nosto ong no, tre khrouhsuh body khe thoi no, tre khrouhsuh ram bo bo kheto wo mai no. Chung sapai mai ya. Abo panda wo, ang chini Honorable Tripura State ni Minister, Chief Minister, Shri Doctor Manik Saha ji no ang request khe ou, chini bo Groinang para bai, chini jang Kalamati ni, chini Bru settlement re Khasnam para pho same obosta, aro pho seven eight family pura totally toisa long rao wash out ong tha. Bo no initially, bo no important step lai ye, brao no kaham zaga khe bo plot no extend khe ye, brao no tre ha wai sang ye settlement khe ni ongthou hing ang request khe ou. As a citizen of Tripura, plus boro ni keha ang public representative hing ye, on behalf of Groinang para wo ang chini raijo sorkar no ang kabo ou. Bodei khe le chini brouh no danger wo risk wo toingmai ya, mani khe taoh taklai watoi wa, asuh poribar taoh risk wo ong tha, brao tong rao ya khaihpai ma tong, khali pho waphi nai, bo to natural calamities chung sapai mai ya. Hing khe bo para din sala emon din phai thanng nai, Isor kau bo no khuyung chu tong thou, bo para pura wash out ong thanng mani chance tong. Abo panda bo no tre extend khe ye main road bai tre tajang tma si ye, kaham khe brao no smai ri bai ye settlement kaha extend khe ni ong tong ang kabo. Tre keha kma, tini chung toi pho kaham khe connection ong ya kho, house to house connection ri naima ba house to house ya pho no, janja ni plot wise connection khe ma connection ong ya kho na le? Ong ya kho. Plus tre keha kma, toi pho lot of iron, toi ksa iron removal machine plant abo branch yo kroi, install ong ya kho. Tre keha khe major nangkhouhmo khe kma, tini ro nouh kham khe emergency case khe fire brigade wo phaimai ya, asuh narrow road, asuh zaga chikon bai le, zaga step bai le, emergency yo fire brigade rao phaima totally impossible. Ang bai abo road bo raijo sorkar abo no extend ma khe nai, widening ma khe nai, are khe ro betha buskang upcoming days wo ro danger phai nai, chung bro ni bro no bachai mai ya ong nai. Ani bo sunai ni request, hing khe ro para ni jati thil tongnai, keha, Khakchang ha, joto no Rajaha ni Khupo channel bai tre krung ye tong di, video kta mai sa nai ni baoh panda wo.